ये मैं हूँ, ये मेरी सूटकेस है और यहाँ पैकिंग हो रही है। पप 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 पैकिंग हो रही है। हेलो एवरीवन, नमस्ते एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। माय नेम इज सुप्रिया एंड आई एम श्योर आप सब वीडियो के टाइटल से ऑलरेडी समझ गए होंगे व्हाट इज दिस वीडियो ऑल अबाउट। बट बिफोर स्टार्टिंग द वीडियो हम एक बहुत इंपॉर्टेंट बात कर लेते हैं। Guys, you people have supported me so much. I am so thankful to each one of you guys out there, those who have loved me and my videos. But बात जब सब्सक्राइब करने की आती है, आप सब कितने कंजूस बन जाते हैं। My YouTube analytics says that majority of my viewers are non-subscribers. ऐसा मत करिए प्लीज। You guys have no idea आपके एक क्लिक से मुझे कितना मोटिवेशन मिलता है। If you guys think that my videos are educative, my videos are informative, or if my videos are making any slight difference to your lifestyle, then please subscribe to my channel and it's absolutely free. अब कर भी दीजिए. And now we can begin the video. I had to say it. So I am heading for a vacation with my friends and मैंने सोचा कि मैं एक अपना पैकिंग वीडियो बना लेती हूँ so that you guys will have an idea how I pack when I travel. And I would also like to know how do you pack when you travel. So please drop a comment below if you want to say me something, if you want to ask me something. Well, I will be giving all the details in the description box. But then let's inspire each other, motivate each other. So आप मुझे ज़रूर बताइएगा आप कैसे पैक करते हो और आई एम श्योर आपको आज पता चल जाएगा मैं कैसे पैक करती हूँ. So first thing first, you should always have a checklist. अगर आपने एक चेकलिस्ट या टू डू बना दिया है, इट विल बी वेरी इजी फॉर यू टू पैक एंड यू विल नॉट मिस आउट ऑन एनीथिंग. एंड देन आप वेकेशन पे पहुंच के आपको लगेगा ओ शिट मैं ये भूल गई पैक करना, आई डिड नॉट पैक दिस. सो अ चेकलिस्ट इज अ मस्ट. आप अपना चेकलिस्ट अपने फोन पे बना सकते हैं और यू कैन राइट इट इन सम नोट पैड. But then the point is to write it and it should be right in front of you so that last moment में आप एक tick mark लगा सके. These things are packed, what is left. So you have an idea where are you in your packing journey. Now let me just take you through what I have laid down on my bed. I usually spread everything on the bed right before I start packing so that everything is in front of me. Now to begin with, this is my first bag. I bought this from Amazon. Link मैं description box में दे दूंगी. ऐसे this is a pack of 6. So बहुत this is a very nice product for someone who likes to travel organized. ये बहुत ज़्यादा expensive नहीं है. This is around, I'll leave the prices below. 400-500 आया था and there were 6 pouches. So this is my first bag and this is my major bag. I have my 5 outfits packed. I'm going for a 4-day vacation. I have my 5 outfits packed in this pouch. So मुझे पता है कि अगर मुझे एक इससे कुछ निकालना है, I will just open this bag without disturbing the others. So this is a really great idea to just organize your packing. So this is my first bag. Now moving on to the second one, I have all the beach wear and my night wear packed in this bag. So this is my second bag. Now the third one is this. I have packed all my lingerie in this bag. So this is my third one. All very compact and nicely packed. And exactly जैसे मैंने बताया कि मुझे पता है कौन से बैग में क्या सामान रखा है. So if I want to open or looking for something, then I will just take that particular bag without disturbing the rest. And without also turning my suitcase upside down. Now the next pack is my shoe bag. ये भी मैंने Amazon से लिया था. ये भी सेम ब्रांड का है, ट्रैवल का. ये मुझे इतना अच्छा लगा था. इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी. प्लीज चेक इट आउट. प्राइस भी मेंशन कर दूंगी. बट दिस इज सच अ ग्रेट बैग. मैं आपको ओपन करके दिखाती हूँ. दिस इज अ वेरी स्पेशियस शू बैग. सो लेट्स लुक हाउ हैव आई पैक्ड माई शू बैग. जैसे कि मैंने बताया, यू कैन कीप वन पेयर ऑफ शू. I usually keep my socks like this. I just roll it और मैं शू के अंदर डाल लेती हूँ. And then one pair of flats here. You can actually keep 2. I've kept one pair of flats here and I've kept extra poly pack because slippers मैंने अभी तक पैक नहीं किया है. So this is it. ऐसे आपके dirty shoes आपके clothes पे नहीं आते हैं. You are not worried about staining your clothes. So this is a very nice way of taking your shoe. अगर आप
you carry 2-3 footwears when you travel, so this is a very nice idea. I really love it. Now coming on to the next very important pouch, which is my medical pouch. Guys, I do not travel without a medical pouch. मतलब इसके बिना तो मैं जा ही नहीं सकती. I just keep normal things which I think I might need, like my Crave Bandit, a ORS packet, some tablets like paracetamols, your Crocin, and Mactal Spas, because my periods will be due when I am on the vacation. So for my cramps, Eno, sanitary pad, Ibex balm, a spray, some band-aids, a Fevikwik. I do not travel without this. I mean, guys, Fevikwik एक ऐसी चीज है जो कोई कुछ भी फिक्स कर सकता है, मोस्टली कुछ भी फिक्स कर सकता है एक्सेप्ट अ ब्रोकन हार्ट. बट देन अगर आपकी चप्पल टूट गई और anything can go wrong when you are on a vacation, a Fevikwik is a must. तो ये भी मैं डालती हूँ. Some more tablets. My nasal drop. I have sinus, so I cannot travel without my nasal drop. Now let's move on to the next pouch, which is my red bag. This is my skincare bag, guys. I have done a detailed video as in what should you carry during your travel in terms of skincare. तो अगर आपको वो वीडियो देखनी है तो वो प्लीज़ आई बटन पे क्लिक कीजिए और आप वो वीडियो देख सकते हैं, लेकिन पहले ये वीडियो कंप्लीट कर लीजिए. तो this is my skincare bag. I have all my skincare that I need is inside this bag. Now moving on to the makeup bag. Now this is my makeup bag. Guys, another point is please carry things that you know you will be using. I mean, we all have a lot of makeup which we don't end up using. अगर आप सब कुछ लेके जाएंगे वेकेशन पे तो बहुत कम्बसम हो जाएगा. You will not end up using it unnecessary. You will be like cluttering and making your bag heavy. So आप पहले निकाल लीजिए what you want and what you know you will be using for sure. So to begin with, now my makeup bag has a eyeshadow palette. ये Huda Beauty का eyeshadow palette है, rose gold palette. This is my favorite palette. I'm just carrying one eyeshadow palette. Now next is foundation. I am carrying two foundations. This is a hydrating foundation. This is a mattifying foundation. As I am going to a beach vacation, मुझे पता नहीं how will my skin react. अगर dry feel करूँगी तो ये use करूँगी. अगर it will be very humid and sweaty, then I'll use this mattifying foundation. So two foundations. My compact, my highlighter, my blush, concealer, my contour stick, my powder contour, my lens case, my primer, very important, an extra pair of lens because you never know, you might lose that when I'm underwater, pool पे हूँ, beach पे हूँ, you never know. So always I carry an extra pair of lenses. So I want to tell you guys that whatever छोटा डब्बा that you get, please don't let them go. Like this one, I don't know इस पे क्या आया था, don't really remember, but look at this, how cute this dabba is. Now what I'm carrying in this dabba is my eyelash. This is my eyelash kit. Like my lashes are here. So this is a Huda Beauty lashes. मैं इसको repeatedly use कर सकती हूँ again and again if I store it properly, and I do take care of my lashes because they are not very inexpensive. They are expensive. My Huda Beauty lash glue और इनको लगाने के लिए my tweezer. तो ये so I know अगर मुझे lash लगाना है then I'll just catch this dabba and my eyelash kit is this. So छोटे डब्बे please travel के लिए हमेशा store करके रखना चाहिए. It really makes your life very easy. Now next, that's it, nothing else. Oh, I have an extra blush. ये Sugar Cosmetics का blush है. ये भी अच्छा है. It's very pigmented, so I like it. ये NARS वाला इतना pigmented नहीं है, but it has a very nice shimmer, which I really like. And for a beach vacation, I really like this. But in case if I want my cheeks to be more pink, I can use this. So two blushes. So, and of course, I forgot. So this is ये जो 6 का जो pouch है उसमें से एक pouch है. इसमें मैंने अपने सारे lipsticks, my mascara,
I have couple of makeup brushes, my eyebrow pencil, lip liners. तो let me just show you. तो ये जो छोटी छोटी चीज़ें होती है जो मुझे ढूंढने में दिक्कत होगी, I have just put everything in one pouch. So everything goes inside my makeup pouch. Now moving on, okay, I have an extra pouch. I will be carrying this just in case I want to keep my dirty laundry because मुझे mix करना पसंद नहीं है. Smell आ जाता है to your fresh clothes. You might stain them. So my fresh clothes are kept safe. एक एक्स्ट्रा बैग मैं ज़रूर कैरी करती हूँ टू कीप माई डर्टी लॉन्ड्री. सो दिस गोज हियर. अब नेक्स्ट में बात करते हैं माई एक्सेसरीज. सो अगेन गाइज यू कैन सी दैट दीज आर द स्पाइस जेट. जब हम स्नैक्स खरीदते हैं तो हमें ये डब्बा मिलता है. आई नेवर लेट गो एनी डब्बा, एनी टिन का डब्बा स्पेसिफिकली. आई जस्ट डोंट लेट इट गो बिकॉज आई नो आई माइट यूज इट. आप इसको not in terms of packing, आप इसको बहुत it can be used in multiple ways. You can use it in kitchen to store things, but I usually keep these boxes क्योंकि ये बहुत अच्छा काम करता है. ये सारा एक्सेसरीज बहुत अच्छे से होल्ड करता है. So my first डब्बा is all my earrings. So I've kept all my earrings in one डब्बा, and the other one has all my neck pieces. So these are my neck pieces. ये देखिए कितने अच्छे से ये सारा ऑर्गेनाइज होके डब्बे के अंदर आ गया. So I'm keeping this aside as well. Now my two of my hair gear, a straightener and a curling rod. Don't know मुझे कितना टाइम मिलेगा, but I like to go prepared. So two of my hair equipments. Next is my speaker. I'm going with my friends, so probably we would like to listen to music, sit on the beach and just chill out. So speaker, one speaker is really advisable. So I'm carrying my speaker. अब इसको साइड में रखते हैं. Now this is my handbag का bag. I always keep my handbags in a dust bag क्योंकि वो because एक तो I have a pure leather bag. तो इसके लिए डस्ट बैग इज़ वेरी एसेंशियल. सो दिस इज़ वन बैग दैट आई एम कैरिंग and this is another bag that I'm carrying which is so pretty. So these are the only two bags that I'm carrying and I'll be taking one backpack which I'll be just showing you in a while. So backpack तो मेरे साथ जाएगा. I mean it will be with me. ये सब कुछ मैं पैक कर दूंगी सूटकेस के अंदर. So these are my two bags and I secure it in a dust bag. ये है मेरा हैंड बैग. इसको भी हम रखते हैं साइड में. अब मैं आपको दिखाऊंगी what I carry usually in my backpack. Let me just show you my backpack first. So this is my backpack. It's very cute, very handy, right size है जितना मुझे चाहिए. अब हम बात करेंगे मैं इसके अंदर क्या लेके जाती हूँ. So first thing first is my wallet, without which तो कुछ नहीं हो सकता. This goes inside. Second, my iPad. This goes inside. Third में my hairbrush. फिर मैं डालती हूँ very important my diary and my pen because I always don't prefer phone पे सब कुछ लिखना. मुझे कभी कभी लिखना भी अच्छा लगता है. So डायरी और पेन हमेशा रहता है मेरे साथ. Next is my wet wipes. Now next is very important my toilet seat sanitizer. Next is my hand sanitizer. This goes ऊपर. Actually मैं wet wipes भी ऊपर ही रखती हूँ so that I can just open and get it. My headphones. Next is my charger pouch. This has my iPad and my phone charger. I usually like to keep it in a pouch because वो पूरा अंदर tangle हो जाता है and I don't like that. Next में my छोटा सा makeup pouch जो मेरे साथ हमेशा रहता है. Now I have very minimum things inside this like my lipstick, just one lipstick, lip balm, very important, hand cream, mouth freshener and a छोटा सा perfume which is a sample perfume. I don't let go sample perfumes, ये ऐसे काम आता है. This goes inside too. Sunglasses, very very important. And at last my water bottle. This is all that I carry and all that I need.
इन द एयरपोर्ट। एज आई सेड, ये बहुत अच्छा क्यूट सा साइज है, मुझे जितना सामान चाहिए होता है इसके अंदर आ जाता है। सो गाइज, दिस इज इट। आई मीन, दिस इज हाउ आई पैक। एंड कितने सारे चीज एकदम ऑर्गेनाइज्ड वे में पैकिंग हो जाता है, एंड यू विल नॉट लीव एनीथिंग बिहाइंड, और फिर आप रिग्रेट नहीं करोगे वहां पे पहुंच के कि यार वो नहीं लिया, वो नहीं लिया। सो चेकलिस्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, दैट्स द फर्स्ट स्टेप बिफोर यू इवन थिंक ऑफ पैकिंग। आई होप आप सबको अच्छे आइडियाज और इंस्पिरेशन मिला होगा हाउ टू पैक ऑर्गेनाइज्ड, एंड आई होप कि आप आगे से अगर कोई वेकेशन प्लान कर रहे हैं, these are the things you should keep in mind when you are packing. And I will see you guys super soon with a new video. Till then, take care, be safe, bye bye. ये मैं हूँ, ये मेरी सूटकेस है, और यहाँ पैकिंग हो रही है, पैकिंग हो रही है। बाय गाइस।